Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv Maiv Neeb Yaj zoo siab hnub no kuv kuj tau txais ib zaj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug me niam tsev. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias vim koj noog luag dag es wb lub neej thiaj li puas tag. Tus niam tsev, koj kuj sau hais tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais. Kuv niam thiab kuv txiv peb lub yim neej peb kuj tsis yog ib tsev neeg muaj muaj los yog txom nyem, peb kuj nyob li teb noj xws li chaw thiab. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais tsis tau nrog luag mus kawm ntaub kawm ntawv li. Tsuas yog hais tias niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb. Ua cas nyob muaj ib hmos, muaj ib tug tub hluas nyob rau hauv peb lub zos coj tau kuv niag txiv ntawd los yog kuv niag hluas nraug ntawd tuaj txog rau tim peb tsev. Thaum tuaj txog, niag tub hluas nyob hauv peb lub zos ntawd pom kuv tau hu thiab tuav kuv lub npe hais rau kuv hais tias kuv muaj ib tug npawg tuaj kev deb tuaj es koj nrog nws nyob ib pliag puas tau na? Kuv hais tias, o los koj tus npawg nyob qhov twg tuaj na? Nws tso dag rau kuv hais tias koj kav tsij nrog nws tham, nrog nws nyob nrog nws tham, nws mam li qhia hais tias nws nyob qhov twg no rau koj. Nws hais li ntawd tag rau kuv ces nws hais rau nws tus npawg hais tias, npawg, koj nrog hluas nkauj nyob ib pliag koj mam los es kuv mus tsev ua ntej lawm na. Ces kuv niag hluas nraug ntawd los yog kuv niag txiv ntawd tau teb hais tias, aw, ua li ntawd npawg, koj mus ua ntej pliag kuv mam los. Ces tus tub hluas nyob rau hauv peb lub zos ntawd nws tau mus ua ntej lawm na, nws mus dhau lawm ces kuv niag hluas nraug ntawd tau nug kuv hais tias, hluas nkauj, hnub no nej mus ua dab tsi los? Kuv tias, hnub no peb nyob xwb peb tsis mus dab tsi os. Nws tias, o los. Kuv nug nws hais tias, thov txim, koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi os es koj nyob qhov twg tuaj? Nws qhia rau kuv hais tias kuv lub npe hu li no, peb yog xeem Hmoob no, kuv nyob lub zos no tuaj deb kawg hos. Kuv tias, o los, zoo siab tau paub koj. Nws nug kuv hais tias, es koj ne, koj lub npe hu li cas thiab, thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi thiab os? Kuv hais tias kuv lub npe puag ta koj tus npawg twb hu koj twb hnov lawm ne, ho kuv yog xeem Hmoob no. O, kuv xav kom koj qhia kiag koj lub npe rau kuv na. Kuv tau qhia kiag kuv lub npe thiab kuv lub xeem rau nws. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv puas tau muaj hluas nraug. Kuv hais tias kuv tsis tau muaj. Ces wb sib tham li ntawd ib pliag, sib nug npe thiab nug xeem sib nug li ntawd tag, ces kuv kuj tau hais kom nws los mus tsev lawm ces nws kuj tau los lawm. Dhau li ntawd los nws rov qab los tsev lawm xwb. Kuv xav hais tias niag hluas nraug tuaj ib vuag dua xwb, nyaj nws tsis nyiam yus es nws yuav tsis tuaj lawm. Ces kuv nyob tau peb hnub tom qab nws kuj rov qab tuaj nrog kuv tham dua thiab. Nws hais rau kuv hais tias, hluas nkauj, pom nej tag es nco nco nej li tsis xav mus ua dab tsi, nyiam nyiam nej lawm hos, es koj ne, koj puas nyiam kuv thiab na? Kuv hais tias kuv nyiam kawg, kuv pom koj tag los kuv yeej nyiam koj thiab kuv nco nco koj thiab hos, kuv xav hais tias koj mus tsam koj tsis tuaj lawm. Wb tau sib tham peb lo li ntawd, nws teb rau kuv hais tias, koj puas nyiam kuv tiag mas? Kuv nyiam koj tiag, kuv thiaj li rov qab tuaj hos. Kuv hais rau nws hais tias kuv nyiam koj hos. Kuv tau teb ntawd rau nws thiab, ces wb sib tham li ntawd, ces nws kuj rov qab los lawm. Ces dhau li ntawd los mus, nws tuaj ua ntu zus ntawm kuv. Nws tuaj thiab tuaj, wb cia li sib hlub sib nyiam, wb cia li nyob li tej me niam txiv sib hlub li tej niam txiv ua ib khub nkauj nraug sib hlub tas zog. Ces nws tuaj thiab tuaj, nws tuaj tuaj tau ib ntus tom qab no, Ua cas tuaj thiab tuaj, kuv mloog zoo nkaus li kuv lub cev cia li tsis coj khaub ncaws li lawm. Muaj ib zaug nws tuaj txog kuv hais rau nws hais tias kuv lub cev tsis ntas li lawm, yog li ntawd xyov kuv muaj me nyuam los xyov yog khub cev lawm, es koj yuav hais li cas rau kuv? Nws teb rau kuv hais tias koj txhob txhawj mas, yog koj muaj me nyuam xwb kuv mam li yuav koj. Kuv hais tias o, cas koj teb zoo luaj na, tsis yog koj dag kuv xwb los? Nws tiag hos, kuv yeej yuav koj tiag tiag hos. Kuv hais rau nws hais tias los hmo ntawd wb kuj sib tham ib hmos wb kuj nyob ib hmos. Tag kis nws kuj tau los mus tsev lawm thiab. Nws los tsev tau ob peb hnub nws rov qab tuaj, nws tau yuav tau ib tug pas uas lawv hu hais tias pas ntsuas me nyuam tuaj rau kuv. Nws tuaj txog nws hais rau kuv hais tias kom kuv mus tso ib qho zis rau hauv lub tais me me ntawd es muab ntsuas seb muaj ib khij los muaj ob khij. Ces nws muab rau kuv, kuv tau coj mus ua li nws hais, ua cas kuv saib kiag, ua cas yog muaj ob khij li nws hais. Kuv nqa los nws saib, nws hais tias koj muaj me nyuam lawm tiag sav. Ces kuv txhawj, kuv tias ua yog ntawd wb yuav ua cas mas? Nws hais rau kuv hais tias koj txhob txhawj mas, yog muaj me nyuam ces wb kuj sib yuav xwb. Kuv hais tias koj txhob dag kuv na, tsam ib pliag kuv niam nkawd paub es nkawd cem cem kuv. Nws hais tias koj txhawj dab tsi na, kuv yeej yuav koj tiag. Tab sis tam sim no lub hli tag lawm thiab, koj tos kom lwm lub hli xiab kuv mam li tuaj yuav koj na. Kuv tias ua li ntawd. Ces wb sib tham thiab hmo ntawd wb nyob ib hmos. Kaj ntug tag kis nws los mus tsev lawm na, ces kuv nyob tos tos nws. Txog lwm lub hli xiab nws kuj tuaj yuav kuv thiab tuaj coj kuv mus nrog nws nyob li nws hais rau kuv. Thaum nws tuaj yuav kuv los nrog nws nyob, wb los txog, peb tag kis wb hu plig tag peb tsis tau tuaj mus ua tshoob rau kuv niam nkawd noj. Ces wb tuaj saib kuv niam lawv. Wb kuj tuaj ob leeg xwb, wb tuaj saib kuv niam lawv tau ob hmos wb kuj rov qab los mus tsev lawm thiab, vim hais tias muaj liaj muaj teb ntau ntau yuav ua thiab. Thaum ntawd wb rov qab los tsev lawm. Wb los txog tsev wb kuj mus ua noj ua haus ua liaj ua teb. Zoo li kuv tus txiv no nws kuj hlub kuv kawg. Wb los ua liaj ua teb txog thaum kuv plab me nyuam twb loj wb sib yuav tau tsib rau lub hlis ho kuv plab me nyuam twb muaj li yim lub hlis yuav nce rau cuaj lub hlis ntawd lawm. Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, wb twb los ntev ntev lawm, es kuv twb yuav los so thiab, koj puas kam es koj coj kuv wb mus tos kuv niam lawv ob peb hmos wb mam li los na? Nws hais tias, tau kawg, tag kis kuv mam li nug niam thiab txiv nkawd seb nkawd puas pub wb mus thiab saib nkawd hais li cas, vim rau qhov koj twb yuav los so. Kuv hais tias, ua ntawd tag kis koj nug niam nkawd seb nkawd hais cas nkawd puas pub wb mus, es kuv nco nco kuv niam lawv li, tsam kuv los so es kuv tsis tau mus tos kuv niam lawv lawm na. Nws tias aw. Ces tag kis nws nug niam thiab txiv nkawd los yog nws nug niam pog thiab txiv yawg nkawd, ces nkawd hais tias tsam nyab nco nco nyab niam thiab nyab txiv nkawd ces coj nyab mus li ib ob hmos es nyab neb mam li los no rau kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv los hais li ntawd rau kuv. Ces nyob rau tag kis ntawd wb kuj npaj tuaj mus lawm thiab wb caij tsheb cav xwb. Wb tuaj mus txog tom kuv niam lawv, wb hais tias wb yuav tuaj nyob li ob hmos peb hmos. Hmo ntawd wb tuaj txog ces wb sab sab wb kuj pw lawm xwb. Ces hnub ntawd wb nyob ib hnub thiab yuav tsaus ntuj ces kuv tus txiv tseem los hais rau kuv hais tias, koj nyob es tau ib ntus no, koj nyob na es kuv mus pem kuv tus npawg tsuas zos ib pliag kuv mam li los seb tau ib ntus no kuv tus npawg lawv ua dab tsi lawm. Kuv hais tias, aw, ua ntawd mas koj kav tsij pais tab sis txhob pais ntev ntev, pais tsuag tsuag los na. Nws tias aw. Ces nws tau mus pem nws tus npawg lawm na, nws mus ntev kawg li. Kuv twb tau hmo siav tag los yeej tsis tau los li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tau vauv los tso mam li noj mov. Ces peb kuj tsis tau noj mov, peb kuj tseem tos nws na. Nws mus tham ntev ntev tas zog xyov nws tham txog dab tsi. Ces tos tos txog li 8 moos tsaus ntuj los yog 8 moos tawm ntawd ntag, ces nws mam li los. Nws los txog ces kuv ntsia nws txawv txawv thiab kuv hais tias, cas koj mus ntev ua luaj? Nws hais rau kuv hais tias, mus ntev thiab luv los kav liam kuv os. Nws teb nchav li ntawd rau kuv. Ces kuv niam tau hais rau kuv hais tias, vauv twb los lawm es mus rau mov rau peb noj ntxhais, no rau kuv. Ces kuv tau los rau mov noj, kuv los hu nws, nws ua tsis dhau li cas ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nws kuj los nrog peb noj mov thiab. Noj mov tag wb mus pw, ua cas kuv txav ti nws los nws laj nrig rau kuv thiab nws tshaib nrig rau kuv xwb. Kuv hais rau nws hais tias, ua cas hmo no koj txawv luaj na? Nws hais tias, kuv tsis tau txawv a, ntshe koj txawv pob. Ces kaj ntug tag kis hmo ntawd wb pw ib hmos kaj ntug tag kis xwb, nws hais rau kuv hais tias, koj puas mus tsev mas? Yog mus tsev ces mus lauj, koj tsis mus ces kuv mus lawm. A, wb nyuam qhuav tuaj tau ob nyuag hmo xwb es kuv tseem xav nrog kuv niam lawv nyob. Koj twb hais tias wb tuaj ob peb hmos wb mam mus no ne, wb kuj nrog kuv niam nyob li ib hmo ntxiv wb mam mus. Ces nws hais rau kuv hais tias, saib koj puas xav mus, yog koj tsis xav mus ces kuv mus lawm na, es koj mam los ua qab. Ces kuv ua tsis dhau li cas ces kuv mam hais rau kuv niam hais tias, niam, es vauv wb yuav mus tsev. Ces kuv niam hais tias, vauv maj maj ces neb mus los mus. Ces kuv niam kom wb tos, kuv niam tau tua ib tug qaib ntim wb su. Ces wb los txog tsev, hmo ntawd wb los txog tsev nawb, ces kuv tau muab tus qaib coj los ua rau peb noj, ces nws chim chim rau kuv tas zog, nws yeej tsis nrog peb noj mov li na. Ces lub sij hawm ntawd kuv los mus pw, nws los nrog kuv pw los zoo nkaus nws ntxub ntxub kuv tas zog, nws tig puag tim ceg kaum txaj xwb tsis los hais lus rau kuv li. Kuv hais lus los nws tsis teb li. Kuv hais lus ces nws tshaib nrig rau kuv xwb. Kuv hais rau nws hais tias, yog muaj dab tsi tshwm sim rau koj tiag ua cas koj coj txawv ua luaj rau kuv lawm? Los nws tsuas cem thiab hais rau kuv hais tias, tsis muaj dab tsi, txhob txav los ze ze kuv na. Nws cem kuv li ntawd. Wb pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug, los tau ob peb hnub tom qab no, peb mus ua liaj ua teb los nws yeej tsis tos kuv li. Yog kuv ua ntej lawm ces nws yeej tsis kam lawv qab li. Ho yog nws mus ua ntej lawm ces nws sib zog khiav kom kuv txhob caum cuag nws xwb. Kuv mam li nrog kuv niam pog thiab kuv cov muam lawv mus ua qab xwb. Nws ua li ntawd rau kuv. Ces nyob los txog lub sij hawm thaum kuv yuav los so na, ces hmo ntawd, hmo kuv yuav los so ntawd ces wb pw txog ib tag hmo, zoo nkaus li mob kuv lub plab kawg li. Kuv hais rau nws hais tias, ab, cas zoo nkaus li mob kuv plab, hmo no mob txawv txawv li, xyov yog kuv yuav los so los cas. Koj mus hu niam nkawd los saib kuv seb ua cas mob kuv lub plab ua luaj li. Ces nws hais rau kuv hais tias, mob li koj xwb, uv thiab mas, ntshe yog mob plab, yuav mus qhab hoob nab tej xwb. Nws cem cem kuv, nws tsis hu li. Ces kuv sawv tsis taus los hu kuv niam pog lawv li na. Ces kuv hais nws npaum cas los nws yeej tsis kam sawv li. Ces mob kuv plab ib pliag, kuv hais li cas los nws tsis sawv li. Ces kuv quaj quaj, nws ntsia kuv quaj quaj, ces nws ua tsis tau tes, nws sawv los hu kuv niam pog lawv tias, niam, koj tsis sawv los saib koj niag nyab, quaj tas zog li, xyov yog mob qhov twg, sim sawv los nug seb. Hais cuag li kuv yuav khav khav thiab kuv niam pog nkawd kuj nyiam kuv kawg. Vim rau qhov kuv niam pog lawv yog ib co neeg lawv yuav xaiv cov nyab loj loj thiab siab siab xwb. Kuv kuj yog ib tug neeg loj siab kawg thiab, kuj muaj tes taw muaj nqaij raws li cov neeg lawv nyiam ntag. Ces zoo li kuv niam pog thiab kuv cov muam los yog kuv txiv yawg lawv hais lus rau kuv, lawv kuj nyiam kuv thiab lawv kuj hlub kuv kawg thiab na. Ces kuv niam pog tau sawv tsees los txog, kuv niam pog ntsia kuv cas kuv tawm hws lug ntsej muag daj tsees xwb. Kuv niam pog hais rau kuv hais tias, Nyab, koj mob qhov twg? Ces kuv hais tias, Niam, zoo nkaus li kuv mob plab kawg li, xyov kuv yuav los so los cas. Ces kuv niam pog hais tias, Nyab, koj twb muab hov ntev los lawm. Kuv hais tias, Niam, thaum peb pib los pw ces kuv yeej nug hais tias mob tsuj tsawv los lawm, tab sis tsis tau mob heev, ua cas kuv tsaug ib tsig zog tsis los mob heev tas zog. Kuv twb hais kom nws los tsa nej ob peb zaug tab sis nws tsis los li. Ces kuv niam hais rau kuv hais tias, Nyab, ntshe koj yuav los so vog yog ntawd na. Yog li ntawd ces npaj es peb yuav mus tom tsev kho mob. Ces kuv niam pog tau los muab kuv tsa, ces kuv niam pog nthe kiag kuv tus txiv hais tias kom kuv tus txiv mus tsav tsheb los thauj kuv, peb yuav mus tim tsev kho mob, tsis pom hais tias kuv sab li sab lawm xwb los cas. Ces kuv tus txiv hais tias, Kuv tsis mus, saib nej kom leej twg thauj nyab mus ces koj kuj hais leej twg mus, kuv li kuv tsis mus. Ces kuv niam pog tau cem kuv tus txiv, kuv tus txiv ua tsis dhau li cas tau mus tsav tsheb los. Tab sis peb tsis muaj tsheb loj na, peb muaj ib lub tsheb peb cov Hmoob hu hais tias tsheb hoo xis xwb. Kuv tus txiv tau tsav lub tsheb ntawd los, peb tau npaj mus tim tsev kho mob. Mus txog tim tsev kho mob hmo ntawd kuv kuj tsis tau yug thiab, peb mus nyob. Kuv tus txiv thauj peb mus txog ntua tim tsev kho mob xwb, kuv tus txiv rov qab los kiag lawm yeej tsis kam nrog peb nyob li. Kuv niam pog hais tias, Nyab sab sab kawg li, koj txhob los, koj txhob mus tsev es nrog nyab peb nyob los kuv niag txiv yeej tsis kam li, nws los nws lawm na. Ces hmo ntawd tshuav kuv niam pog thiab kuv niag muam nkawd nrog kuv nyob tim tsev kho mob na. Ces nyob los txog lub sij hawm thaum yuav kaj ntug li 5 moos rau 6 moos ntawd, kuv kuj los so tau kuv tus me nyuam lawm thiab na. Kuv tus me tub, kuv tus me nyuam no yog ib tug me nyuam tub, nws kuj ntxim hlub kawg li thiab. Thaum kuv yug tag nrho ntawd tau ib hmos ntawd kaj ntug, ces yus twb tshaib plab lawm na. Ces kuv niam pog hu rau kuv tus txiv hais tias, Nyab los so tau ib tug me tub lawm, tab sis nyab sab sab kawg li, es nais mom lawv tseem tso ib lub dej rau nyab es koj tua ib tug qaib thiab ua ib qho mov xa tuaj rau nyab noj na, no rau kuv niag txiv. Ces kuv niag txiv hais tias, Kuv yeej tsis ua thiab kuv yeej tsis tuaj li os. Yog hais tias nyab yuav noj ces kom nyab los ua nyab, yog nyab tsis los ua ces nyab tsis tau noj kav liam nyab na. Ces cem kuv li ntawd rau kuv niam pog. Ces xav tias nws dag xwb, peb tos tos txog li 8 moos 9 moos ntawd lawv yeej tsis pom nws nqa mov tuaj li. Ces kuv niam pog rov qab hu caum nws ces nws hais tias, Kuv mus pem teb lawm a, kuv yeej tsis ua tuaj li os, no rau kuv niam pog xwb. Ces kuv niam pog ua tsis tau li cas, ces kuv niam pog cem cem nws xwb. Ces kuv niam pog hais rau kuv niag muam hais tias kom kuv niag muam caij tsheb cav los es los ua ib qho mov thiab tua ib tug qaib nqa tuaj rau kuv noj, rau qhov tau ib hmos no tsis tau noj mov tsam no lig lig kuv tshaib plab heev lawm. Ces kuv niag muam tau los tua tau ib tug qaib thiab ua tau ib qho mov nqa tuaj rau kuv noj nyob tim tsev kho mob. Ces hnub ntawd peb nyob ib hnub yav yuav tsaus ntuj, ces lawv kuj hais tias kom peb tawm los tsev tau lawm. Ces kuv niam pog hu rau kuv tus txiv kom nws tuaj tos peb, nws cav tsis dhau kuv niam pog, nws kuj tau tsav tsheb tuaj thauj kuv niam pog wb nyob rau tim tsev kho mob thiab. Nws tuaj txog ntua xwb nws hais tias npaj tau khoom lawm ces los caij tsheb lawm, los caij yuav mus tsev no rau kuv. Ces kuv twb sawv tsis tau taus li no, ces nws yeej tsis pab nqa khoom li. Ces kuv niam pog pog tau nqa kuv tus me nyuam. Ces kuv niam pog nthe nws hais tias, los tuav nyab mas, koj pom hais tias nyab twb mus tsis taus li los? Kav tsij los tuav nyab mus rau saum tsheb. Ces nws ua tsis tau tes, nws cem cem kuv, nws ua ib siab los tuav kuv. Txog ntawm tsheb kuv nce tsis tau rau saum tsheb lawm, kuv niam pog cem cem nws, nws ua ib siab maj mam muab kuv tsaws rau saum tsheb. Ces kuv niam pog wb zaum nram dab tsheb na, ho nws yog tus tsav ces nws nyob pem no. Ces peb los los, ces thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm thiab lub hnub twb poob lawm na. Los txog ib ntu kev, txog ntawm ib tog kev ces kuv hais tias, niam, zoo nkaus li kuv dim dim zis, es koj hais kom nws de tsheb es kuv mus tso zis rau. Ces kuv niam pog tau hu thiab hais kuv tus txiv, ces kuv tus txiv tau de tsheb. Ces thaum nws de tsheb tau, ces nws ntxub kuv, nws twb tsis los nug kuv hais tias yog kuv dim tso zis los yog kuv mus dab tsi li. Ces kuv sawv thiab kuv nqis tsis tau ntawm lub tsheb na. Ces kuv niam pog nthe kuv tus txiv hais tias, los tuav nyab mus tso zis mas, los yog tsaws nyab mus, nyab twb mus tsis tau li, koj tsis pom li los? Ces nws hais tias, koj niag nyab ntawm koj dag xwb, kav tsij kom nws mus nws, kuv tsis muaj zog los tsaws koj niag nyab ntawm koj a. Nws tseem cem kuv li ntawd thiab, ces kuv niam pog hais tias, txhob hais li koj rau nyab, kav tsij los tsaws nyab mas. Ces nws kuj tau cem cem kuv, nws los tsaws kuv mus na, ces nws cem cem kuv hais tias, ua cas luag tej twb txawj yug me nyuam thiab luag yug tas luag khov kho, ua cas kuv yug tas es kuv yuav txawj dag ua luaj. Nws cem cem kuv li ntawd ces nws muab kuv tsaws kiag lawm. Xyov cas nws siab phem ua luaj, ntu kev peb los nres ntawd nws kuj tau muaj ib co pos ntau tas zog na, yog cov me nyuam pos uas tuaj cov nplooj me me, es yus tib nphav ces zoo nkaus li nws rov qab nws pw tag lawm. Kuv tsis paub hais tias nej hu li cas, tab sis raws li kuv paub, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib txwm hais tias cov pos ntawd yog pos tsaug zog. Ces muaj ib koog pos ntau, cov pos ntawd nws tsis loj siab, nws qis qis xwb na, ces yog hais tias muab tsuj mus tsuj los ces nws kuj nyob qis qis hauv xwb. Ces kuv tus txiv tseem coj kuv pov kiag rau ntawm ib koog hav pos ntawd na. Ces pov kuv rau ntawd kiag ces chob kuv ko taw tas zog, chob chob kuv mob mob tas zog, ces kuv hais rau nws hais tias, ua cas koj siab phem ua luaj es koj coj kuv tuaj tsuj cov pos no ua dab tsi? Chaw muaj ntau cas koj tsis coj kuv mus rau kuv tus txiv? Ces kuv tus txiv hais tias, kuv ntsia koj zoo li niag dag dag xwb, es kuv thiaj coj koj txhob txwm los no ntag, es saib koj sawv puas tau, kav tsij sawv kiag los mas, koj tsis hnov mob los? Ces kuv quaj kiag, kuv hais rau nws hais tias, ua cas koj siab phem ua luaj? Kuv yeej mus tsis tau tiag tiag li, thov koj tsaws kuv, mob mob kuv ko taw li. Ces kuv niam pog hnov, kuv niam pog hais tias, koj coj nyab mus tso tom hav pos dab tsi? Kav tsij tsaws kiag nyab tam sim no, koj yeej paub hais tias nyab tsis tau na. Kuv niam pog nthe kuv niam pog tus tub los yog kuv niag txiv li ntawd. Ces nws ntsia kuv zoo nkaus kuj tsis tau tiag tiag li, chob kuv ko taw mob heev, lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis rau khau li na. Ces nws cem cem kuv hais tias neeg dab tsi cas txawj dag ua luaj, chob mob npaum no los yeej tsis sawv li. Nws kuj tau los muab kuv nqa los rau tom tsheb peb los tsev lawm na. Thaum peb los txog tsev ntawd, nyob rau hmo ntawd xwb nws tau khiav mus pem teb lawm. Kuv tej khaub ncaws los phem thiab kuv tus me tub tej khaub ncaws ntawd nws yeej tsis los nrog kuv ntxhua li, thiab nws yeej tsis los ua zaub ua mov rau kuv noj li. Thaum ntawd kuv tshuav ib tug muam kuj loj tiav nkauj lawm thiab kuv tus muam ntawd tau ntxhua kuv tej khaub ncaws thiab ua zaub ua mov rau kuv noj cuag li nws yog kuv tus txiv na. Kuv niag muam ntawd hlub kuv tas zog thiab. Ces kuv tus txiv txij thaum kuv los so kuv tus me tub no, ces kuv tus txiv nws yeej khiav mus nyob rawv pem teb, vim rau qhov lub sij hawm ntawd kuv niam pog thiab kuv txiv yawg lawv mus ua ib daim teb, lawv kuj mus pw kiag, lawv yug qaib coob li, vim rau qhov kuv txiv yawg yog ib tug neeg nyiam qaib sib ncaws tas zog. Ces nws mus nyob pem teb ces nws yug nws tej qaib sib ncaws ntawd xwb thiab nws tu nws tej nyuj. Ces nws nyob rawv pem teb xwb no, ces nyob rau lub sij hawm kuv los so ntawd, ces kuv tus txiv tsis kam tu kuv thiab saib kuv li nws ntxub kuv. Ces nws yeej mus nyob rawv pem teb, nws yeej tsis kam los tsev li na. Nws mus nyob rawv pem teb, nws yeej tsis kam los tsev li. Ces kuv niam pog thiab kuv tus muam nkawd nyob nram tsev no, nkawd ua tug ua zaub ua mov rau kuv noj, ho kuv tus muam ces yog tus ntxhua kuv tej khaub ncaws thiab kuv tus tub tej khaub ncaws xwb. Lub sij hawm ntawd xyov yog ua cas rau kuv thiab ua cas kuv yug kuv tus me nyuam no tag los txog ces kuv cia li sawv tsis taus mus kev li lawm. Ces thaum twg kuv yuav da dej ces kuv tus muam thiab kuv niam pog nkawd rhaub tau dej, ces nkawd muab nchuav rau hauv lub yias loj loj tag, ces nkawd mam li los nqa kuv. Kuv kuj yog ib tug neeg loj thiab ces nkawd nqa kuv los kuj nqa nyuaj kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd peb txiv ntxawm muaj ib tug ntxhais, nws kuj tiav hluas nkauj zoo li kuv tus muam no thiab. Thaum twg yuav nqa kuv ces kuv niag muam no khiav khiav mus hais txiv ntxawm tus ntxhais tuaj nrog pab nqa kuv los da dej. Nkawd lub sij hawm lawv nqa kuv los rau hauv lub yias muab kuv da dej ntawd ces yog kuv tus muam thiab txiv ntxawm tus ntxhais no nkawd da dej rau kuv xwb. Nkawd da dej rau kuv tag, ces lawv mam li muab kuv tsaws coj los rau tom kuv lub chaw xwb. Kuv txom nyem heev li nyob rau lub sij hawm ntawd. Kuv tau quaj heev li, vim kuv tus txiv siab phem phem, nws khiav nws lawm nws yeej tsis los saib kuv li. Ces nyob los txog lub sij hawm thaum kuv puv hli, kuv puv hli ces zoo nkaus kuv kuj tau zuj zus lawm na. Ces kuv niag txiv ntawd nws siab phem phem, thaum nws yuav tuaj yuav kuv ntawd hnov hais tias nws muaj ib tug hluas nkauj nyob rau hauv zos thiab nws tus hluas nkauj hauv zos lub sij hawm kuv los so kuv tus me tub no ntawd nws twb tsis tau yuav txiv na. Lub sij hawm kuv nyob nruab hlis los so ntawd lawm kuv los tsis taus li, nws yeej tsis kam los saib kuv los tu kuv li, nws cem cem kuv xwb. Nws tsuas niaj hnub hais tias nws mus pw pem teb xwb ces kuv tsis paub li. Tab sis qhov tseeb tiag kuj yog nws mus nrog nws niag hluas nkauj ntawd tham thiab ntawd nyob tas li, vim rau qhov hais tias nws tus hluas nkauj ntawd tseem hlub thiab nco nco nws. Ces nws mus los nws yeej tau nrog nws tus hluas nkauj ntawd pw, nkawd yeej pw ua niam txiv txhua hmo li. Lub sij hawm thaum kuv los so kuv tus me nyuam ntawd ces kuv niag txiv thiab nws niag hluas nkauj ntawd nkawd yeej nyob ua ke pw ua ke yuav luag txhua hmo los yog los kuv yeej tsis paub li. Ces tom qab thaum kuv puv hli tag los tau li 20 hnub ntawd kuv kuj sawv tau lawm thiab. Ces kuv mam li sawv tau los tu kuv tus me nyuam, muab nws da dej, mam li muab nws qhwv tau, mam li los ua tau zaub tau mov noj. Ces kuv kuj muaj ib tug viv ncaus los yog ib tug niam laus nyob rau tom peb lub zos los yuav txiv ua ntej nyob rau hauv kuv niag txiv lawv lub zos na. Ces nyob muaj ib hnub kuv tau mus cuav kuv tus niam laus ntawd zos. Kuv es kuv thiab kuv tus me tub wb mus na, wb mus txog. Ces kuv tus niam laus hais rau kuv hais tias, hnov hais tias koj mus tsis tau kev li es yog ua li cas? Ces kuv quaj quaj kuv hais rau nws hais tias, kuv yeej mus tsis tau kev li, tab sis koj txiv hluas siab phem phem nws yeej tsis saib kuv li. Kuv quaj quaj thiab kuv hais li ntawd rau kuv tus niam laus kwv tij ntawd tag, ces nws hais rau kuv hais tias, ho yog cas koj yuav ruam luaj? Koj puas paub hais tias thaum koj los tau koj tus me tub no, ces koj niag txiv ntawd los tham nws niag hluas nkauj hauv zos no, nkawd nyob ua ke, nkawd pw ua ke twb tshuav luag txhua hmo, es zej zog hais ncha nthi es koj yeej tsis hnov li los cas koj yuav ruam luaj? Zoo li koj twb tsis muaj nqis ib qho dab tsi rau luag li lawm es koj nyob ua tus dab tsi? Kuv niag niam laus tau hais li ntawd rau kuv ces kuv ua quaj rau kuv niag niam laus. Xyov ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd yus yuav ruam luaj, yus tsuas tau tib lub quaj quaj xwb. Ces kuv quaj heev rau kuv tus niam laus hais tias, niam laus, yog li ntawd es kuv yuav ua li cas mas? Tam sim no kuv tus txiv los nws twb tsis hlub kuv li, nws hais lus rau kuv, hais lus dub nciab xwb. Txij thaum kuv yug kuv tus me tub no los txog tav no tau ob lub hlis peb lub hlis no, nws yeej tsis los nrog kuv tus me nyuam wb pw li, nws yeej tab mus li mus xwb. Thaum twg nws los txog tsev kuv hais nws ces nws cem li cem kuv xwb, es kuv yuav ua li cas niam laus? Ces kuv tus niam laus hais rau kuv hais tias, kuj khiav xwb los mas, koj yuav nyob rau nws tsim kom mus txog thaum twg? Txhob nyob nyob rau nws tsim, txawm koj nyob los nws yeej tsis hlub koj li lawm na. Ces kuv hais tias yuav ua li cas es kuv thiaj khiav tau mas, vim kuv txom nyem heev. Ces nws hais tias, khiav ces khiav xwb, kuv xav muab nyiaj rau koj, tab sis tsam kuv muab nyiaj rau koj khiav mus, ces lawv ho cem kuv thiab. Ces nws kuj tsis kam muab nyiaj rau kuv kiag lub sij hawm ntawd thiab na. Ces wb sib tham li ntawd, kuv nrog kuv tus niam laus sib tham li ntawd tag ces kuv rov qab los tsev lawm. Ces kuv kuj los nyob nrog nws tau ob peb hnub. Ces nws mus teb, kuv hais tias kuv nrog nws mus los nws yeej tsis kam li. Nws hais tias kom kuv kav tsij nyob, nws los nrog kuv nyob txawm hais tias kuv noj los nws tsis hais, kuv tsis noj los nws tsis hais, kuv tsis ua los nws yeej tsis txib kuv li. Nws ntxub kuv kawg nkaus li. Kuv tsis pom qab nyob li lawm, vim yog kuv tus muam thiab kuv niam pog lawv hlub kuv kawg nkaus, kuv thiaj nrog lawv nyob los ntxiv tau peb lub hlis tom qab thaum kuv tus me nyuam nws twb txawj zaum tau, los yog twb yuav txawj nkag lawm na. Ces kuv rov qab mus pem kuv tus niam laus, kuv hais rau kuv tus niam laus hais tias, kuv mus txog ces kuv ua quaj tas zog, ces kuv tus niam laus nug kuv hais tias, ua cas koj yuav quaj luaj thiab? Kuv twb qhia rau koj nram ntej hais tias txiv hluas tsis hlub koj, es koj mus nrog txiv hluas nyob ntev npaum no es txiv hluas hlub koj lawm los cas koj yuav quaj luaj li? Kuv hnov lawv hais tias txiv hluas yeej tsis hlub koj li puas muaj tseeb? Ces kuv ua quaj, kuv hais rau kuv tus niam laus kwv tij ntawd hais tias muaj tseeb kawg, koj sim nrog kuv xav seb kuv yuav ua li cas. Ces nws hais rau kuv hais tias, khiav xwb, txhob muab yus lub neej khuam ntev ntev, luag twb tsis hlub yus. Ces kuv ua quaj rau nws hais tias kuv twb tsis muaj nyiaj li es kuv yuav ua cas mus txog tau kuv niam lawv. Ces kuv quaj quaj rau nws, kuv hais rau nws hais tias niam laus, yog txiv laus neb muaj nyiaj ces thov qiv ob xees rau kuv es kuv thiaj li mus txog tau kuv niam lawv. Tsam no es kuv twb tsis muaj ib qho nyiaj li, kuv yuav ua cas mus tau? Ces kuv tus niam laus ntsia kuv ces nws hais tias wb muaj kawg, tab sis kuv qiv nyiaj rau koj ces koj mus zoo zoo xwb, koj txhob hais tias yog kuv muab nyiaj rau koj no na. Ces kuv hais tias aw, ua li ntawd. Ces kuv tus niam laus tau qiv ob xees nyiaj rau kuv. Ces los txog tsev, ces kuv tau npaj kuv tus tub wb cov khaub ncaws, ces kuv tau khiav tuaj mus rau tom kuv niam lawv lawm na. Kuv tuaj mus txog tom kuv niam lawv ces kuv tau quaj heev rau kuv niam nkawd. Ces kuv niam hais rau kuv hais tias muaj dab tsi ua cas koj yuav quaj ua luaj, es vauv tsis tuaj es me tub neb tuaj xwb los? Ces kuv ua quaj, kuv hais rau kuv niam hais tias kuv niam, vauv tsis tuaj, kuv tuaj xwb, vauv twb tsis hlub kuv li es vauv tsis kam nrog kuv tuaj. Txij thaum kuv so kuv tus me tub no los txog tav no, ces vauv twb tsis nrog kuv tus me tub wb pw los tau ntau lub hli no lawm, vauv ntxub ntxub kuv tas zog kuv niam. Ces kuv niam kuj tsis pom qab hais cas thiab. Ces kuv niam hais tias tuaj txog lawm ces txhob ua quaj, muaj dab tsi mam li sib tham es los tsev los so. Ces kuv nrog kuv niam nyob tau ob peb hnub los nws yeej tsis quav ntsej hu ib tsab xov tooj rau kuv thiab tuaj tos kuv li. Ces kuv niam thiab kuv txiv los nrog rau cov kwv tij lawv sib tham, ces lawv hais tias yuav tau tso xov seb lawv yuav kuv los tsis yuav lawm, ua cas ntev ua luaj tsis tuaj tos kuv li. Ces tau tuaj tso xov rau kuv niam pog thiab kuv txiv yawg lawv los rau kuv niag txiv lawv. Ces kuv niag txiv yeej tsis kam yuav kuv li lawm no. Yeej hais rau kuv niam pog thiab kuv txiv yawg nkawd hais tias yog tseem yuav kuv thiab ces nws yeej tsis hlub los yog nws yuav mus tuag nws yeej tsis ua nkawd tus tub li lawm, nws yeej yuav tsis tau kuv li lawm. Ces kuv niam pog nkawd hais rau nws hais tias tus nyab no twb zoo thiab twb nquag coj zoo, loj haum peb cov laus siab ua luaj, ua cas koj ho tsis kam yuav, yog muaj dab tsi? Los nws yeej tsis qhia li. Nws tsuas hais tias nws tsis yuav ces tsis yuav lawm xwb, nws xu siab dhau lawm, nws tsuas hais tib lo no xwb. Ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd hais rau nws hais tias koj xu siab dab tsi mas? Koj xu siab ua cas thaum pib koj ho yuav? Thaum pib yog kuv tsis paub, yog kuv paub ces kuv yeej tsis yuav li. Xu siab thiab qias neeg kuv dhau lawm. Ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd nug ntxiv hais tias xu siab qias neeg dab tsi mas los nws yeej tsis kam qhia li. Ces kuv niag txiv yog nkawd niag tub, nkawd ua tsis tau li cas, hais tias tsis yuav kuv lawm ces nkawd ua tsis tau li cas. Ces lawv kuj npaj ib qho nyiaj tuaj hais tias tsis yuav kuv es npaj tuaj kho kuv na. Ces kuv txiv yawg nrog rau ib tug txiv ntxawm nkawd tuaj xwb, kuv niag txiv twb tsis kam tuaj li, tuaj txog. Ces kuv txiv yawg thiab kuv txiv ntxawm nkawd kuj tau los nrog kuv txiv thiab kuv cov kwv tij lawv sib tham. Kuv txiv yawg tau hais rau kuv txiv thiab kuv cov txiv hlob lawv hais tias kom txhob tu siab, kuv txiv yawg thiab kuv niam pog lawv yeej nyiam thiab yeej hlub kuv kawg. Tab sis vim yog lawv niag tub dub dub es lawv hais tsis tau lawv niag tub, kom txhob xav li cas, muab ib qho coj los kho kuv tus me tub wb, muab ib qho coj los ntxuav niam thiab txiv lub ntsej muag es ua yooj yooj yim xwb. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej tsis ua nyuaj dab tsi. Kuv niam pog thiab kuv txiv yawg lawv hais li cas ces lawv yuav li ntawd xwb, ua yooj yooj yim li ntawd tag. Hais txog ntawm kuv tus me tub ces kuv niag txiv yeej tsis kam yuav ces yeej tsis hais txog li, tsuas hais tias kom muab rau kuv xwb, ces lawv yeej tsis hais txog kuv tus me tub los yog lawv yuav txeeb li, ces tuaj li ntawd tag. Ces kuv tus txiv wb cia li sib nrauj sib tso yooj yim li ntawd xwb na. Ces sib tham tag ces kuv txiv yawg thiab tus txiv ntxawm ntawd nws tau rov qab los lawm. Kuv tau los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob tau ib lub xyoo tom qab, kuv mam li hnov neeg zej zog hais zom zaws rau kuv hais tias tom koj niag txiv tsis hlub koj, ua phem rau koj ntawd uas thaum neb nyuam qhuav sib yuav ntawd tag es neb rov qab tuaj, es koj niag txiv mus pem koj niag txiv tus npawg na, nws tau hais tias koj muaj hluas nraug coob thiab koj deev hluas nraug ntau, es koj tus me nyuam ntawm koj twb tsis yog koj tus txiv niam thiab. Koj siab coob coob tham hluas nraug coob coob, es koj lam tau lam tom koj tus txiv xwb twb tsis yog koj tus txiv niam. Tau hais ntau yam rau koj niag txiv es koj niag txiv thiaj tsis hlub koj thiab. Ces twb los nyob tau ib lub xyoo tom qab thaum kuv tus me tub twb loj loj lawm ces kuv mam hnov luag tej hais zom zaws li ntawd rau kuv. Los kuv hais tias kav liam, txawm luag hais li ntawd rau yus los yus twb yog ib tug neeg zoo, yus twb tsis tau ua li ntawd. Ces kav liam, ces kuv kuj kav liam xwb. Ces nyob tau, kuv los nrog kuv niam lawv nyob tau ob lub xyoos ces kuv niag txiv tam sim no tau tuaj yuav kuv lawm no. Kuv tus txiv wb niaj hnub nim no wb kuj nyob li teb nyob xws li chaw thiab wb kuj tsis muaj muaj los yog pluag pluag. Yog li tus niam tsev, koj zaj neej neeg kuv tsuas muab tham coj los xaus li no xwb. Txawm hais tias kuv hais tau tej los tsis yog thiab tsis zoo li koj lub siab xav los thov koj zam lub txim rau kuv thiab thiab. Txawm hais tias kuv hais tau muaj pib tsis muaj xaus los thov nej cov niam cov txiv sawv daws zam lub txim rau kuv nawb.